jotono no, hwnkhe haino hai ani vlog o lamsogo. Hwnkhe tabuk chwng oro nahari bo tabuk mung naituk rwjagwi ang bai khusi wngjak kha bo. Hwnkhe chini nokni mung phaikha oro list o, hwnkhe buphuru manai abo to saimanya kho, tobo list o sokphaikha ta. Hwnkhe iko jethi chwngno bo ani vlog o nokno kisa kisa phunukgano, hwnkhe naisingbai kisa. Oma aswk nailikha borok pura mising mising, hwnkhe ba ako nokno phunukgano kisa kisa. Bahai norok bo da mising mising jak. Ari nok nailiknani tam ses wngwi tongwi. Nini bwswk number bo naigidi. Oi samung rwjak ba ama. Ani. Om joya, sab sab joya jani kha. Photo, photo, photo. Photo to bono. Photo to. Alimjan post office. Amo tamo panchayat na. Post office. No sai tongwi kha. Ari pura misi misi hinkhe ba online o se sini do emni khe phunugo nungno. Iko. Pura kwbangma. Tabuk khe naibaikha. Hinkhe khusi wngjak ta nok sokpai hinkhe ba. Ako bigra rok ba nok rok phan, nok rok phaima rok phan ma naiphini ta jogajog khaiye. Kun sana kwrwi. Hinkhe so ta, hinkhe tabuk khe nogo thanglai tonglai ta chwng. Hello guys, no sari kaham, hinkhe ang tabuk norokno chini nogo tamo khainai, sao phainai, norokno phunuknai do. Haiphano tabuk ya ta, tabuk to phaikho, tongphano mamwi rok songwi tonglai ta. Tamni hinkhe tini hinkhe chini wak phalbwla. Amoni bagwi mane wak bahan charna tiya jotono no. Hinkhe phunukgwi nukna ang tabuk mui songma rok. Ani nana song, jethi song, mui songwi tongphio. Yango hwnkha khe aluk, mo gudok khaina bagwi wngkha na. Yango hwnkhe, tamo jethi? Omo khe chakhwi. Baiphang chakhwi. Omo hwnkhe chakhwi. Baiphang chakhwi, hwnkhe batai sejna rwnai, dal rwkha. Hwnkhe tai mangso bo darnai? Mangso rwi tongo tabuk. Oh. Mangso rwi tongkho. Debra se kholwi tongkha ang khe. Debra tisi khe. Hwnkhe mangso rwui, sejna rwui chakhwi mo. O duita rwo nana? Aswkno? Kun kwrwi? Laiphang sejna. Laiphang sejna mangso tinta. Wow, kitna acha ho raha hai na, dekho tum log. Tabuk hwnkhe ang amani keypad phone ni ani MB pai thangla. Mane pai thang, mane miya pai thang, miya ya. Thut, ang bo kobono. Tini pai thangla, tini di boro YouTube video upload khaiye, hwnkhe oro omoni sim kariui tamo MB naisai ya. Herba chaira ani omo idea. Hinkhe norok naitongdi ang tas twi tugui bokhorok sui twi tugui hai pura hor wng tongkha. Phano ang amsuk mang se bokhorok sujago emni khe. Hinkhe tabuk to taisa tabuk sariko twi tugukha hinkhe mar khe thanda wngo herba norok kolma somoi hinkhe jotono hera atwino. Hinkhe tabuk ang omono khulugwi sim dagana. Sim khulukbai dabai norok manwi sima. Tabuk hwnkhe kok bisingno khaijak borok mamwi songnai tonglai bi bahanok rok. Tamo songnai berem bwtwi sejna. Ta kaikino chagwi na ang. Ta kaikino phunukgwi na ani kaiki kwtalno. Hwnkhe nwng ang ta phunukgwi no nai tongdi ani vlog paisak. Mamwi songnai tonglai pho kosrai rok. Kwbangma khaijak ang tabuk. Tamo songnai, tamo songnai khe ako. Nini gita nang iko. O tok. Tok bahan chalai borok tini. Gang tini oro, oro phano oti sungmano. Iko tabuk hwnkhe sino borok phai kha. Hwnkhe tabuk mangso song tongno, mangso phunukgwi. Iko mangso sini nokni tinini. Mo hwnkhe gudok. Mo hwnkhe mairok wngkhana. Nana no olandi kotor phunuk rwgana kisa. Ai, tabu de, burcha. Babam phade, babam. Eh, babam phade, tamse miri khasre, tamse miri kho. Kepal rok dunjak khaye. Tamo? Tamo? Chwrai rok naidi, tam khai tongo. Denta sai tongo mas hwnkhe. यहाँ तो मैं हूँ, यहाँ, यहाँ देखो। Me. Chaklo ni mung tam sagri ko ni bai jeng no. Ni mung tam sa, chaklo. Chaklo sagre. Do sagre ni mung tamo. Wa to ha mung thani. Ha? Tam chwng kamo? Ha? Nok thai khina? Nok thai khina? Nok thai khina? Nok thai ya? Oh, mai chakha na? Mai chakha? Mai chakha? Ta mai chakha sa? Ta mai chakha? A. Ka kai hin thade. Oh, ma, chaklo ta se, ta se kok rwng khe, ma. Painai kwrwi, painai kwrwi. Ang chaklo he painai tong. Paiya hwnkhe comment khai sabai di. Tago chwng mai chalainani. Oro, oro ajo de. Twinya de. Ei, uko da tong nai gena. Omo bo da Sprite chido, omo bo Sprite no, omo bo Sprite no na. Aman sima nai ni, omo bo Sprite no na, omo khulok jai ko, omo bo khulok jai ko. Samno kharna bagwi ta phano khari kun phano khaijak ko se. Swkangma paijak. Maisa naithogo. Ko. Phunukya, phunuk phano. Tabuk hwnkhe maisa baikha. Ko yang khe yang bo phaijak. Chini nok sitra o no ang vlog khaima tongo, tamni hwnkha khe bigra ja hwnkhe bahai rwba, bigra rok nogo tei bwtwi wngna bahai ra naithok, naithok maya. Aswk ta hwnkha hwnkhe, aswkno jotono hor kaham khwna malai siwa norwai. Jotono phung kaham, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng obo thaichuk chanai tongo. Ama khe mwkhwi helep tongo, yang bai hwnkhe mai se tongo, bini mai tam tam naidi ko. Thaichuk mwkhwi. Chini thaichuk mungkha guys, ko tabuk, tabuk khe chanai. Nwng sai phunuknai ang. Ma. Ko.